Tua Tonzang bom kikhiat khawng le nung mahmah Khalkha myone khawng tua bom kikhiat khawng pen amau CNF te pen NCA sa cho ah kipawl ahih ciang maw. Tua sa cho kum cin hong bawl kik uh cia CNF te khawng va kihel lo e. A thei lo bang a mial mual bial vei cia lawmte na do tua dan mah cia a bil vuhna khiat hi lele maw. Tua in hi kapte i bom khiat Tonzang khawng khiat cih pen amah CNF te i khut nuai mang suak ahih ciang maw. Tua hang hi lenlen ZRA te huhna khawng hi dek suai lo ding e maw. Bang hiam cih leh a ZRA te zong tua bang a galkapte tawh kipawl lo ding za luena nei lo e. Kha le guai, tuni-in ah KSLN YouTube channel panin ah i gensuk ding thuthang ah i hih leh i zaksa tek mah bangin ah October kha 14 ni sun nitak lam pawlin ah SAC te in ah Tonzang ah bom hong khiat cih thu gensuk ding hi hang. Tua khit tak ciangin a nung a video ah Dr. Tung Pui in ah hih vanleng tawh SAC in ah bom a khiat vai tawh kisai in ah ama i muhzia gennate, hih vanleng khiatna hangin ah ZRA te a huh cih bang hi zenzen lo hi cih thu tawh kisai in ah zong a pulaknate ngaisuk khawm nuam hi hang. Hih Tonzang ah SAC te in ah bom a khiatna hangin ah a si a liam, a sukkhak mi bel om sam lo hi mah leh inn bel inn thum kim bang kisia gawp ahihna zong kitheikhia hi. October kha 14 ni nitak sun lam maw, nai 2 le minute 16 kim pawlin ah SAC te in ah vanleng tawh jet fighter khat tawh Tonzang myo pen bom tang nih hong khiat in ah inn thumte pen kisia gawp hi ci-in ah Tonzang a om mipite tungtawnin ah kitheikhia ahi hi. Hih tawh kisai in ah genna ahih leh pen bom tang khat ahih leh pen Tonzang myo a om meiphelh zum nai ah kia in ah khat ahih leh pen Khuavung veng lamah khat kia ahi hi. Hih bangin a khiatna hangin ah a si a liam bel om sam lo hi ci-in ah pulak khia hi. Hih bangin a bom a khiat tak ciangin ah Mitat veng lamah a om inn pawlkhat a om mi pawlkhat le hih Khuavung veng a a teng mi pawlkhatte zong pen lau uh ahih manin ah a veng dang lamah kihin in ah galtai uh hong suak hi. Tunai huam sung tengin ah SAC te in ah Chin State sungah bom lim khiat mahmah in ah zani bekbek in ah zong Matupi le Tonzang ah hong khia suak ahi hi. Tua bangin ah Mendada cih bang tua pan ah Palet, Paletwa cih bangin ah kha khat sungin ah Chin State sungah tawlanzite i revolution thautawite i ukna huam sung mate diakdiak, tuate munah khia pha lo in ah hih hangin ah a si a liam zong tampi tak om hi. Tonzang pen hih bangin ah bom hong khiat tak ciangin ah SAC te in ah ZRA hute huh in ah hih bangin ah a kap cih bang zong na hi khin khol lo hi. Leilam panin ah zong ZRA te in ah kap ta hi cih bangin ah thu zo gen zong social media pawlkhat om ahi hi. Hih tawh kisai in ah ZRA te in ah amau pen Tonzang lak kik ding cih a than zenzen hangin ah amau hih Malkual lam in ah Cikha-ne lamah mipite tawh kimuhna khopna nei in ah makaite pen a zit kawikawi laitak uh zong ahi hi. Tua ahih manin hih bangin ah bom khiatna hangin ah ZRA te a huh cih bang zong na hi khin pah lo ahihna zong i theih ding zong thupi hi. Tua hi in ah a beisa hun bek pan a gensa mah bangin ah SAC te in ah amau i Chin State sungah a khahsuahna mun le mualte pen a zah nih bang, a zah thum bangin ah hanciam in ah gal sim kik ding cih pen amau i ngimna ahi hi. Ahi zong leilam panin ah sim kik ding cih pen hi thei lo ahih manin vanlam tawh a khahsuahna munte pen nasia takin ah a khiat ngekngek ahi hi. Tua hi in ah ai lamah Tedim zong buai sawm cih khawng om in thangtoh tektek a le pen a kim daihuai a khua tuamtuamte thautawite kiphualsat theihnate pen zong mipite omdan khawlnate pen i pilvang takin ah i om ding thupi hi. Tua bek tham lo in ah NUG khutnuai, PDF te i khutnuai a sang kikhongte a diakdiak tuate pen kidop mahmah le hong thupi mahmah hi. Tunai huam in ah Khalkha myone a khiatna zong pen NUG te i sang hotna mun khat a khiat manin ah mi nih in ah a nuntakna hong bei lo ahi hi. Tua ahih manin ah Tedim naihuai hi ta leh PDF te i omna ah khua khempeuh pen ei i kidop theih zah in ah i kidop kei a le pen bang hun tak ciangin ah vanleng hong leng in ah bom hong khia ding cih pen kigen khol thei lo ahih manin ah a masa in ah sang kihotna mate NUG khutnuai PDF te i mit tawh sang kihotnate a diakdiak kidop masak ding hong hi ding hi. Tua khit tak ciangin ah thautawite i omna, om theihna mun le mual, khua le tui a om mipite dum khawng bang i tawh zawh le zong hong thupi kha ding hi. Ahi zongin ah vanleng cih pen bang hun tak ciang leng ding cih kithei lo mate, a ging i zak le hong tuk thuah cih khawng hi in ah, a ging a in ah om om ni in ah cih bang tawh lah lemkhen sam lo ahih manin ah, a diakdiak zan lam i kidop ding maw, sun lam ahih leh bel cih theihna om lo in ah zan lam pha diakdiak pen giahnate a bit theithei ah i giah ding zong hong thupi kha ding hi. Tua lo Chin State sung bel galvai, Tedim vai hi ta leh Tonzang galvai cih khawng bel thuthak lua i gen ding bel om lian nawn kei la maw. Tu in ah banah Doctor Tung Pui in ah hih SAC te in ah Tonzang a bom khiat vai tawh kisai in ah ama i muhzia a gennate ngaisuk khawm ni le maw. Hello, U Tung, tu laitak Tonzang ah galkapten bom khia vanleng tawh cih thu om ven maw. In tua tawh kisai nang muhzia hong gen dih o, thuzak thak khawng om hiam o? Tua bel Facebook ah tu ma in ah hong thang ngeingai in maw. Galkapte le ZRA te kipawl a Tonzang sim ding in ah, galkapte in ah van lam pan huh ding in ah, vanleng tawh bom khiat ding in ah, ZRA te in lei lam pan ah sim ding ci kigen e maw. Ken ZRA galkapte sung pan ah ka thuzak dan ah bel ZRA ten pen Tonzang sim vet lo ding ci e maw. ZRA ten Tonzang sim ding hi leh hong pen ZRA galkap mahmah zong a taimang tampi tak kiom ding in ah, a kizo vet lo ding ci e maw. Hi ciah a si nuam lo, liam nuam lo bek tham lo a, gal mahmah a kap nuam lo tam lua ci e maw. Amau khasum ta cial khai cia tua khasum ta pang dan in maw. Ei mi pawlkhat in bel hih Malaysia pan a khawng i ZRA supporter te khat i thusuah khawng ci-in ah a gen uh pen huihbung, tua pen huihbung hi lel ding e maw. Bang hiam cih leh tua Tonzang bom kikhiat khawng le nung mahmah Khalkha myone khawng tua bom kikhiat khawng pen amau CNF te pen NCA sacho ah kipawl ahih ciang maw. Tua sacho kum cin hong bawl kik uh cia CNF te khawng va kihel lo e. A thei lo bang a mial mual vial vei cia lawmte na no tua dan maw cia a bil vuhna khiat hi lele maw. Tua in hih galkapte i bom khiat Tonzang kong khiat cih pen amah CNF te i khut nuai mang suak ahih ciang maw. Tua hang i lenlen ZRA te huhna khawng hi dek suai lo ding e maw. Bang hiam cih leh ZRA te zong tua banga galkapte tawh kipawl lo ding za luena nei lo e. Tun ei mi sungah ei tel, ei mite na tel theih dingah PNO te maw, Pa U, tuate bang pen luena a tul sawma nei mawk ahih ciang maw. Tawh deih taka kipawl in ah tua Palawng khawng e, tate Kaya lam khawng a nawk zawhna uh tuate makaih, tuate panpih man e maw. Tun a ZRA pen a tua banga ei Chin pyine sung lok zo ding zah a luena nei lo ahih ciang Min Aung Hlaing pen a muang ngei ding lo e maw, ZRA te pen. Amau luena mahmah nei lo in i cihcih mah bang amau sum bawl hi lel in ah bengkhawn kau ding, tak sing sum teng gumang ding, tua le sing tuamtuam teng India zuak mang ding a ci hi in ah tuate ciang pen tun ei mite in tel tektek ta ci e, ko lam ah zong maw. Tua hi ciang ZRA galkap pen nak thanem mahmah hi ci e maw. Mualkawi bek ah zong duty khawng a kia nuam nawn vet lo. Tua tak ah maw, Mualkawi bang tavuan ciat khawng a taisim om mahmah ci e maw. A yang mipi theih dia a gen khian om leng kikap lum ding ci ci mawk hi. Tua zah dong a thang hi in maw. Tua hi in ah ei mite in ah thu khat peuhpeuh nupi gal gen a mawk lau gawp le mawk up gawp lo ding e. ZRA ten gal do zawh nading gal thahatna nei lo e maw. A galkap sung mahmah zong kithutuahna om ngiat lo ci mawk e maw. Tua hi in ah tua banah ei mi sungah na theih ding uh ah tu laitak ZRA panpihpih le ZRA galkap sungah omte in ah na makaite uh pen India gam mi a suak sinsen in Thang Lian Pau le Kham Min Thang bang pen a kitel mahmah hi in ah. Nidangte India kumpi in ah tawlanzi bang man ding in ah hi leh India kumpi in ah NUG bang kumpi bang sem ding ci leh gentehna in tua bang hi in ah tua bangte tawh hong kizom leh tua lai-a na gam vua hong paito ko mi singgu le bengzuakte hong pia kik un ci leng pen amau a khut sung pan amau gam mi suakta i ciang pia di ziau hi. Tun Lasu bang a piak kikna bang pen a gen uh teh, Kokangte makai galkap mangte, a mat a liante pen Sen gam mi na suak mawk uh e maw. Tua ciang Senten man ziau e, na piak kik kei uh leh na hong kha nawn lo ding cih thu hi mawk ahi cia maw. A lo thei lo a piak kik kul e. Gentehna zera le te bang that ding a yang gal India kumpi bang deih lo ding ah hi leh tua bang ang tang thei ding ci dan. Tua hi ciang nong zong tu laitak kimuang maw zera le galkap suam ding India gam mi khong hong suaksak ding cih kha zong khem kha mai ding e, zong suak zo kha mai ding e. Tua ahi Thang Lian Pau te lo tua a nung zui a no kai te khong maw. Ni khat ni teh na upmawh bang lo khat a tua Kokangte khong dan a na tuah khak uh leh baih lo ding e maw. Tua hi ciang a amau India gam mi a suak khin ahih ciang no tuate nung na va zuih nawn ding uh hi lo. I gam i lei na it uh leh om khinkhian, gam le lei it ing, gal le sa ah pang ning na cih uh leh Zoland a om, tua nambat khat tua hi ziau. Na om nop kei uh leh no kiang om. Tua mi gam mi suaksa, India gam mi suaksa, Thang Lian Pau le Kham Min Thang nung na zuih uh leh Kokangte khong a cihmawh deldel khong na theih ding uh kisam maw. Tun Kachin te khong tua bang a galkap mangte tua bang na suak lo. Palawngte khong tua dan na suak lo ahih ciang a tua hi lel ahi. Palawngte bang amau le amau Palawng mi tuak a kisiat man khak uh hi kei leh tua Nawngchu khong teng cik zo lo ding e maw. Amau zong Taku kong san in a ko Palawng hi ung, ko om ung cia a kim a pam a Kachinte Siante hong hih gawp leh PDF huaite khong hong man gawp hong hih vial cia tuaten a huh loh ciang a tua ciang a gam a sung in ZRA le te zong tua bang a ko Zomi hi ung cih tawh hong pan geugau uh cia tun a man lian ta e maw. Hi mai ve. Pen cikmah zong la zo lo ding. Palawngte lungsim bang a tua lai bang hi a Tulsa na suan kim Palawngten ko zong om ung ci tun na gen ngam ta i ci kha gen ngam tun a gen kik hi a gen kik ngam lo. Palawngten a gam uh kha suahna pen ko kia bek tawh ding ding na cih vial ciang a kuaman huh lo i cia ding lo e. Tun en Zoland a i om pen Chin Brother om pen a si si ta kihel i Chinte tawh liak hi ci vial na uh e maw. Tua bang a ut lo Palawngte tun bang ciang tawh a mi tawh a kipawl thei loh man uh a tun a gam uh khahsuah e. Tua mah bang a ZRA le te zong mi tawh kipawl nuam lo cia tun a khahsuah den ding. ZRA le te omna peuhmah bei di zaw lai hi. Na mite uh, na makaite uh India gam mite India om le len no tawh kisai lo. Tuate nung na zuih uh leh na khiat mahmah ding uh teh. Tua pen pilna na ngah nading kisam ding hi maw. Tun NCA sa cho a bang Lian Mung Sakong Thong bang hang kihel kik ngam ding. Min Aung Hlaing ana teng a khauh taka Facebook a gen chaw khiat Min Aung Hlaing ana na teng tua ci tua ci ding ci a gen ngetnget mi tampi na muhsa hi. Aman a ui ma luang na kik ding maw. A tua meeting a tua vai kihawmna a amah tua kum 10 cinna kibawlna mah bang hang va pai kik nuam ngam ding na ci a. Pai kik le min ko ci tak geu a gen ci tak gen di mawk hi ve. Tua i cia lawmte in a a tua bang vai thupi hun teh va pai lo in a a na hih vial cia lawmte no tua ra nang hi maw ci khaw a bom khiat su khaw kha lel di maw. ZRA le vai tawh kisai vet lo kha ding hi. ZRA le ten Tonzang tu mah lau vet kiu. Ong la zo ngei lo di, ong la leu ZRA le puak kham ding ci maw. A galkapte uh pen a makai ten uk zo nawn lo ci maw. A za kham tawh a sum bek deih a, kha sum tawh cia lo cia a sum bek deih a, a sem tawh. Tun a zuau uh kilat pen tua nung lama bukpi la CNF te gal sakhan hal tum ti video file bang te nui ven maw, nang zong mu lo ding na ia. Mu mah. A tua za hal zo hi leh bang hang Tonzang len zo lo ding na ci a. Tua te kong zuau e, ZRA le ta pen zuau bekbek, zuau bekbek e maw, huih bung bekbek tawh pang uh e maw. Tua le i tua dan ai te bel, tua bel, Min Aung Hlaing ten bel kei muh dan zom nawn khol ken cin zong mipi a dingin zong a maban deuh lauhuai toto in um keng kei muh zia maw. Kei bang bel tua bang a hong hih gawp gawp den din lamen het kei mang. A ZRA le te gum kei a a khiat hi lo le lai ci a maw. ZRA le te la tang thei tuan lo le in tua i thu thei lo ten bangmah thuthuk pipi thei lote na mawk nung hi mawk kei un. ZRA te gum a bom hong khiat hi lo hi cih pen, NCA vai a bom hong khiat hi zaw ding hi cih pen kei tungtak khiat lian hi. Tua bel ZRA pen ngang lo mahmah cih pen ken nak tel luai a maw. Tuni a tomin tua zah cin hi. Hi mai, hi mai. Mipite lungnop dih hi. Mipite a ding khualna i gen hi. Ok.